Azekka tuɣal d lesbian. D acu? Azul, lɛeslama. Ncallah ad nuɣal, mazal lxir ar zdat. Isem-ik, isem-ik, ur d-tenniḍ ara isem-ik. Nekki? Mennad. Mennad. Xyar nnas. Malgré Sṭif wten-aɣ-id, nekkni ad s-nini bienvenue ar Tizi Uzzu. Très bien. Nekkni ur ilaq ara ad d-yili daki ɣur-neɣ. Nekkni nexḍa i la violence, nekkni s Uṛebba, mačči d les animaux am nutni. Ncallah ad d-nuɣal, mazal lxir ar zdat. Ncallah. Ad tali, ncallah. Ncallah. Bon courage pour Mellal et les joueurs. Ncallah, centre de formation elle est plus rapide. Tanemmirt-ik. I kečč, d acu ara d-tiniḍ? Ncallah ad nerbeḥ ass-agi lmatch n wass-a. Parce que c'est un match difficile. Parce que c'est un match difficile. Alors, ncallah, les 3 points. Même si wten-aɣ-d. La, bien. Nayla. Nayla. Wiki tuɣem-ten-id d imeddukal-nwen. D imeddukal. Même si wten-aɣ-d di Sṭif, nekkni ad ten-nqabel s wudem igerrzen. Mačči d ṣṣḥab n Sṭif ara d-iruḥen. Ṣṣḥab n Lemdeyya, oui. C'est-à-dire kunwi ilaq daymen ad Voilà. Ur nekkat ara les supporters ad d-iruḥen ar ɣur-neɣ. Au contraire, ad nesteṛḥeb yes-sen. Iba, tanemmirt-nwen. Ncallah. Ṣaḥa, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Ncallah. Aya. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.